19 er, mardi 21 zanvie. Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou pran konesans bann tit. 2024 ti enn lane rekor an term tanperatir for, pe fer bien so an se moman, finn atenn 35 degre dan Port Louis. Lakor AGOA pou expire an septam 2025. Bann diskision ant Lamerik ek Moris finn deza koumanse. Nou pou koz lor linportans sa lakor la pou nou lekonomi dan nou zournal. Pri boukou prodwi de baz finn stabilize sa mwa la, finn osi not labes 2 a 5 poursan sa mwa zanvie la, lor dile zanfan, pat ek grin sek. Finn ena lansman School Health Program pou redir prevalans maladi non transmisib. 9 poursan de bann adolesan soufer lobezite. Deor, enn insandi dan Tirki inn fer anviron 66 mor. Mersi, madam, misie, pou fidelite. Ena boukou Morisien ki pe plegne an se moman lakoz fer so, tanperatir pe tourn otour 34 a 35 degre lor Port Louis ek lor litoral. Ou pou bizin abitie ou, piski bann servis meteo pe prevwar ki sa pou kontigne ziska fevriye. Sa tandans la, ki finn demare depi lane dernier, finn fer lane 2024 enn lane rekor an term tanperatir for e lapli pe paret rar, me enn sistem depresioner dan paraz pou kapav amenn lapli lasemenn prosenn. Anou al get bann nouvel letan avek Sylvana Parimamon. Li vre ki nou an ete e ki an ete fer so, me bann tanperatir ki pe gagne pe rann lavi dir a bann Morisien. 35 degre zordi midi dan Port Louis. Li koumsa depi inpe letan e sa pou ale ziska lafin fevriye. Pa fasil, wi. Sans aircon, on ne peut pas dormir. Les gens boivent beaucoup de l'eau de coco. Et puis, comme je fais du jus frais, ben, ça marche bien. Très difficile, très difficile, et surtout à Port-Louis, toute une journée, c'est pas facile, hein. Li insiportab, plito. Lane dernie, li pa ti osi, me set ane si, inpe plis. Dimoun plito prefer bwar zi limon, tamarin koumsa la. Epi pa sa swaf, frer. Travay pli bon an ete, an iver, pena travay la. Epi boukou dimoun swaf ki fin. Mwa, mo fek bwar de ver la. Ti pou dormi, li bwat. Vantilater, mete vantilater kase. Vantilater kase. Klimatizer, tousala kase, tousala. An 2024, inn gagn bann tanperatir bien for, bann previzionis dir sete enn rekor. An 2024, ena bann stasion ki'nn gagn bann rekor de tanperatir. Par exanp, Quatre Bornes inn anrezistre 33 degre Celsius. Dan le zour a venir, nou pe atann ki definitivman, li kapav depas le 35, kapav li dan lezanviron de 35.4, 35.5, definitivman, li pou kapav vini. Ninport ki ogmantasion adisionel ki pou ena lor tanperatir, pou ena enn linpak dan nou fenomenn extrem, lapli, siklonn. Os dan tanperatir, li pa sel aktialite meteo sa mwa zanvie la. Lasesres pe donn traka osi. Me ena enn sistem depresioner dan rezion Diego Garcia. Si li devlope, li vinn enn tanpet dan bann zour ki pe vini, li pou aport lapli. Lane apre lane, pliviometri pe diminie dan Moris. Lor sa dernie 70 an la, li'nn bese par enn mwayenn 104 milimet par an. An 2024, bann rekor tanperatir atraver lemond inn tonbe enn apre lot. Sete lane pli so ki zame inn gagne dan lemond, avek resofman global ki'nn depas 1.5 degre plis ki latanperatir mwayenn. E nou remont dan letan pou al dekouver enn evennman ki ti mark listwar dan meteo Moris, premie siklonn ki ti batize, ki ti apel Alix avan 1960. Bizin kone napa ti nom okenn siklonn. Alix inn vinn an zanvie 1960. Li ti premie siklonn ki finn gagn enn nom dan basin sidwes Losean Indien, avek bann rafal ki atenn bann 200 kilomet par er. Sa siklonn la ti koz lamor sis dimoun ek ti les bann souvenir, e finn touzour les bann souvenir ki napa kapav efase. Bann reportaz, nou get reportaz Dasa Apalasami. Alix, se premie siklonn ki finn nome dan basin sidwes Losean Indien. Li finn rant dan listwar le 19 zanvie 1960. Sa zour la, dan lapremidi, li finn pas a anviron 30 kilomet avek lakot wes ar Moris. Napena boukou zimaz de sa lepok la, ena zis sa bann arsiv la de bann zournal ki finn konserve dan Bibliotek Nasional ki pe temwagn de sa levennman la. Avek bann rafal ziska 200 kilomet par er, Alix finn fer omwin sis mor e li finn deplas bann milie dimoun. Dayanan ti ena 8 an alepok. Ti enn siklonn ase for isi. Lerla nou ti res dan lakaz tol Bon Souillac. Ti ena boukou dega. Sa montagn la, tousala, debordman dan larivier, kot nou ti pe reste la, dilo monte pe desann. Nou bizin dormi lor sez, dilo pe pas anba. Ena enn parti dimoun dormi lor latab. Selman nou ti res kouma enn gran fami. Ena plas pou dormi, vini, vinn dormi. Sannla so lakaz ti kraze. Ti res kot pie mang. Dan Bon Souillac, premie lakaz zot mem. Finn ena boukou dega, anviron 20 000 batiman ek lakaz finn gravman andomaze, ladan 6 000 abitasion finn konpletman detrir. Moris pa ti konn okenn siklonn intans pandan 15 dernie lane presedant. Ronald, azordi li ena 76 an, li pe esey rapel li de sa lepok la. Alix sa, enn moman siklonn ankor sa. Masak sa. Alepok la, kan ena 12 an, 13 an, par la, boukou lakaz inn kraze. Boukou dimoun, ena dimoun ti dormi dan lekol tou. Alix sa, li enn siklonn mari solid ankor sa. Kouran bizin koupe sa. Koupe, pa gagn mars lor lari. Kolonn kase, difil kouran lor sime. Wi, wi, me oubliye boukou kiksoz. Alix finn ne le 12 zanvie 1960, dan sidwes Diego Garcia. Li finn answit inkirv so trazektwar ver lesid pou pas ant Moris ek La Réunion. Si Alix finn mark listwar kom premie siklonn ki finn nome, toutfwa, dimoun finn inpe bliye li, parski se siklonn Carol ki finn vini enn mwa pli tar, ki finn res dan lespri bann Morisien, enn siklonn ki finn fer enn karantenn mor e ki finn andomaz 100 000 lakaz ek batiman. Deor, enn linsandi finn ravaz enn lotel dan seleb stasion ski dan Tirk, Kartalkaya. Bann lotorite tirk finn fer eta plis ki 66 mor ek plis ki 61 blese. Dife la finn pran ver 3 zer dimatin dan enn restoran ek finn propaze apre dan sa lotel la, lakot ena boukou zenn ki an vakans lekol. Lamerik ena ofisielman enn nouvo prezidan. Li pa si nouvo ki sa, apre 4 an, Donald Trump finn fer so gran retour dan Lamezon Blans. Finn ena enn seremoni investitir yer dan Washington, an prezans plizier ot personalite amerikin ek osi bann lezot pei dimond. Donald Trump finn vinn 47em prezidan Letazini. So investitir finn osi et marke par lasignatir imediat enn dizenn dekre. Bann detay avek Annabelle Volbert. Zis apre ki li finn pret serman kouma 47em prezidan Lamerik, Donald Trump finn sign bann dokiman pou revok bann desizion ki ansien prezidan Joe Biden ti pran. Bann sanzman ki konsern lekonomi, lasante, limigrasion ek klima. Donald Trump, 78 an, finn dir ki li anvi redonn bann Amerikin zot lafwa, zot rises, zot demokrasi ek zot liberte. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. Depi yer, plizier milie Mexikin finn tas lor frontier parski zot aplikasion pou gagn lazil dan Lamerik finn cancel. Se bann premie lefe signatir enn dokiman ki Donald Trump inn signe pou aret limigrasion ek deklar leta dirzans lor frontier mexikin. Nouvo lokater Lamezon Blans finn osi deside ki asterla, bann kartel ladrog pou konsidere kouma bann lorganizasion teroris. Donald Trump finn osi sign enn dekre pou ki Letazini sorti dan Lorganizasion Mondial Lasante. Apre sa, l'OMS finn dir ki li swete ki Lamerik ouver enn dialog konstriktif ek revwar so desizion. Bann lezot dekre ki finn signe yer lindi konsern lakor de Paris lor klima, sispansion pandan 75 zour lalwa ki anpes servi TikTok lor teritwar amerikin, gras prezidansiel a 1500 partizan Donald Trump ki ti rant par lafors dan Kapitol an zanvie 2021, ek osi gouvernman federal pou rekonet zis de sex, misie ek madam. E dan sa zournal la, nou pe interes nou a relasion Lafrik ek Lamerik avek l'AGOA, l'African Growth and Opportunity Act. Li pou enn linpak konsiderab lor devlopman lekonomi morisien, kouma dan bann sekter ki lie a lexportasion, bann ki prevwar sa lakor la, li pou expire, pe expire an septam 2025, ek bann diskision ant Lamerik ek bann pei benefisier kouma Moris finn deza demare dan kad de bann dialog bilateral ek miltilateral e kontex politik avek Lamerik, avek larive enn nouvel administrasion pou kapav inflians sa bann negosiasion la. Direktris MEXA, Lilavati Ramjun-Jooshree, dir ki li konfian konsernan bann negosiasion lor renouvelman l'AGOA. Shezad Juman. Lalwa amerikin AGOA li ofer bann exportater morisien enn akse a enn marse amerikin san drwa de dwann e san kota pou anviron 7000 prodwi. Moris li figir parmi bann wit prinsipal exportater afrikin dan sekter textil e labiyman ver Lezetazini. Sepandan, de zanvie a oktob 2024, bann exportasion nou pei dan sa sekter la Ozetazini finn konn enn bes inportan de 33 poursan. Il y a déjà une incertitude qui a été déjà commencé à build up autour du renouvellement de l'AGOA. L'Afrique a déjà commencé à perdre des commandes. C'est une situation assez importante que nous sommes, voire même critique, dans la phase de négociation de l'AGOA, qui, comme vous avez bien dit, expire le 30 septembre 2025. Mais il faut prendre en considération que le Congrès, le Sénat part en vacances en juin chaque année. Et il nous reste pas beaucoup de temps. Selon la MEXA, prinsipal defi li konsist a konvink la nouvel administrasion amerikenn ki l'AGOA li inskrir dan la politik America First. Nous, au niveau des pays subsahariens, je sais qu'il y a beaucoup de négociations parmi les pays africains et que notre position serait un renouvellement de l'AGOA comme il est actuellement. Parce que le Free Trade Agreement, quand même, c'est bilatéral et ça prend beaucoup de temps. Et là, le temps est pas dans notre faveur. Il y en a des milliers d'emplois qui sont en jeu. Il y a des milliers de familles qui en dépendent. Il y a aussi plusieurs, les 44 économies qui en dépendent. Alors, on n'a que 5 mois. L'AGOA finn determinan dan devlopman sekter textil e labiyman Moris. An 2023, nou bann exportasion ver Lezetazini ti sifre a anviron 6 miliar de roupi, reprezantan 13 poursan bann exportasion total Moris. Nou koz asterla konsomasion dan panie bann prodwi de baz, bien ki finn konstat enn ogmantasion de pri pou sertin lartik, finn ena stabilizasion lor plizier lezot pri ki finn osi bese. Bann lezot pri ki finn osi bese an sa mwa zanvie 2025 la, enn letid ki finn fer depi Price Analysis and Monitoring Division Minister Komers demontre ki bann pri finn bese depi 2 a 5 poursan sa mwa la, pou bann prodwi kouma dile zanfan, pat ou ankor grin sek ek osi bann kous ti baba. Bann rezon avanse, se bann pri favorab a linternasional ek bann to de sanz stab. Zisteman, Abdel Bolaki finn fer enn konsta de terin o koumansman sa semenn la. Nou get so reportaz. Nou finn al dan enn ipermarse dan lesant pou obzerv pri bann prodwi de grande konsomasion. Anou get kelke konsta. 1 kilo dile an poud ti pe vann apartir 190 roupi. Delwil komestib ki mwin ser finn afise a 71 roupi 50 le lit. 5 kilo diri basmati pe propoze a 290 roupi. Kanta bann grin sek, zot pe vande a mwins ki 50 roupi. Di kote bann konsomater, enn santiman mitize pe et resanti, me globalman optimis. Ça commence un petit peu à baisser, donc ça aurait été bien, ça retourne un petit peu comme avant, un petit peu plus bas, ça aurait été bien pour nous. Pou mwa, personelman, mo trouv bann pri ankor touzour parey. Pena ogmantasion an tou ka, me ankor touzour pri ki ti ete disi 2, 3 mwa de sela. Li pou inposib pou nou kontrol tou. Selman enn gouvernman ki veye a seki pena bann abi dan lemarse pou bizin donn limem lemwayin pou kapav analiz konstaman lemarse, tir bann konklizion e amenn bann koreksion kot neseser. Pou etidie sa bann tandans la de marse o benefis de bann konsomater, Minister Komers finn met an plas Price Analysis and Monitoring Division. Li finn devwal so premie konsta an se debi lane 2025. Nou finn remarke, apartir de lane 2025, ena plizier prodwi de baz ki finn konet, donk le pri finn konet enn stabilite, osi bann bes. Bann bes alan de 2 a 5 poursan, ki nou atribie li a stabilite dan to desanz e osi o pri internasional. Par exanp, nou ena infant milk, ki dile pou anfan, ki bese de 2 a 4 poursan. Nou ena pasta ki bese osi de 2 a 4 poursan. Osi, nou ena fromaz, sertenn mark fromaz ki bese par 2 poursan. Nou ena korn mouton ki bese ankor par 2 poursan. Nou ena grin sek. E nou ena osi bann kous pou bebe osi, nou remarke. Sa divizion ki fek kree la, li ena manda pou fer bann analiz di marse bien frekan e osi pou kolekte bann pri ki pratike sir le marse, pou nou kapav donn konsomater plis enn vizibilite. Minister Komers pe ankouraz par ayer bann konsomater pou telesarz so aplikasion Moprix. Sa zouti la pe permet a bann konsomater pou res informe lor bann diferan pri pratike sir le marse, afin ki zot realiz bann asa pli rasionel ek avantaze. Dan domenn lasante, nou interes nou a sa sif la, 9 poursan bann adolesan, zot soufer lobezite, alor ki 30 000 zelev ki finn depiste lane dernier, ant 80 ek 100 ladan ti diabetik, se bann sif ki bizin pran kont. E pou redwir prevalans bann maladi non transmisib opre bann zenes, finn lans School Health Program dan Kolez Deta Rajkumar Gajadhar. Se enn inisiativ konzwint bann minister ledikasion ek lasante pou amenn sa program la dan bann lezot kolez pei, kouma Ria Ramboujohn dir nou. Lipiktokus, nou pou fer enn priz de san, ok? Ashika dan grad 13. School Health Program finn lanse azordi mardi dan so kolez. Li pe fer tes diabet parski sa maladi la erediter dan so fami. School Health Program, li konpran ant ot bann tes lor bann maladi non transmisib dan bann kolez. Mo ena enn family history kot ena diabet dan mo lafami. Alor, mwa, mo ti interese kone si pa mo prediabetik ou mem eski mo prone pou gagn enn zafer kouma diabet. Kouma Ashika, so bann kamarad osi konsian bann risk ki lie a enn mod de vi sedanter. Pour moi, c'est assez important de balancer nos études, les activités, les extracurriculaires, les devoirs et tout. Je voudrais encourager les autres de vraiment participer et s'engager dans les activités sportives. Bann Morisien ki soufer diabet, zot de pli an pli zenn. Enn fenomenn ki ape inkiet bann lotorite. Nou pe remarke ki bann zanfan, bann adolesan pe koumans gagn diabet, bann diabet prekos, parski zot pe manz mal, zot pe pran sirpwa. Mo fer enn apel a tou bann paran, parski pou nou fer sa bann screening program la pou bann zanfan, nou bizin zot sign zot konsantman, enn form ki nou avoy zot. Lobzektif School Health Program, li al odela sansibilizasion bann zanfan. Sa program la oule osi permet a bann paran pran konsians prevalans bann maladi non transmisib. Nou inisie sa program la avek led Minister Ledikasion, kot nou bizin sansibiliz tou bann zanfan. E ou kone, ou anvi pas enn mesaz. Meyer fason pou pas mesaz, se bann zanfan. E lekol, se enn platform inportan kot nou kapav reach out maximum zenn, garson e fi, e ena eleman prevansion, ena eleman ledikasion, ena eleman sansibilizasion. Alor, tou sa, li dan enn kad ki pe ed pou promouvwar la bonne santé de la jeunesse mauricienne. Sa proze novater la, li osi oule promouvwar enn alimantasion senn parmi bann zelev. Investir dan lasante bann zenes azordi, li pou permet pli divan redwir bann presion lor bann servis lasante. Seki amenn nou a nouvel letan, enn kouran der so ki pe sirkil lor larezion e sa pe fer bann tanperatir elve a lamwayenn lor larezion. Bann niaz sorti lest pe inflians letan lokal. Demin, previzion aster la, pou fer bo tan pandan lanwit, tanperatir minimal varye ant 21 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Pou ena niaz demin avek avers inpe partou lor laparti est lil ek plato santral. Bann avers pou lokalman egalman intansite modere dan lapremidi. Tanperatir maksimal varye ant 26 ek 28 degre lor plato ek de 31 a 33 degre lor litoral. Divan soufle lest 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met. Mare pou ot 17 er 22 ek demin 5 er 1, li pou ba 22 er 27 ek demin 13 er 50. Soley finn al kouse 18 er 50, ou pou trouv soley demin leve 5 er 48. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.